Shindagamo. Itanagambi Komari. Naomi Tonja. Chuma. Hawi Tanagamana Sita. Anale wan Sukuma Media Tanzania. Human Records. Ikatango Degeshuno. Yajiro Tijane. Nalo Tomi Tunjone. Oji Pelaga Ngombe. Oga Shika Mbea. Nakaiwo Jo Nyanda Munuyo. Wako Selanike. Netagege na kumfa tawone ne mwene kele. Yalagamo. Chiro lagamayo. Kane ya jagumagwiro. Kalu kegele kumongo. Ogomongo gari kona mahushi. Chilo lagamayo. Kane ya jagumagwiro. Kalu kegele kumongo. Ogomongo gari kona mahushi. Ibone kone. Ashike jioni. Ejilo timayo jiganiziti. Duhate kana buke. Okowo kaya nutuma. Otuma wanaume. Nibolenke one naboja ondya na gutetema. Mapehingwa na ngwalu. Okomongo baba jikajana. Jajana kwenyike. Ento jene na gachena. Umayo esita ukikulone. Mapehingwa na ngwalu. Okomongo nyinge jikajanwa. Chusa Waka rinda bentorito. Baba na gachena. Amapola nikiako sekalentu. Mapeyo mitonja baba otoloka okoselishene. Otoloka mwana esita. Baba okosela. Okosela sano nyanda nguniyo. Mapeyo mitonja baba otoloka otolokishene. Okejana baba okosela. Otoloko chuma. Chilora kamayo keone lya jagumagwiru galukegele kumongo ogomongo galikona mahushi Akalungulilo mwene esita. yashige jioni chilotimayo Nakaibo yakatape. uhadekana buke ogomoka Olemera keso komoke tape hilolo. Mapeyo mitonja baba otoloka kishene. Niwoje onyanda mulu ahene. Baba otoloka. Naiwoje ketelo. Mitonja baba okosela mkiki. Loshika lotema Mokara mapora ni unyanda mulu ahene. Mapeyo mitonja baba okosela mkiki. Loshika lotema upela. Akapelo kejana. Mapehingwa na ngwalo. Ogomongo nyinge jikajana. Ayo niwele mwana esita. Onene baba unisame. Nonsame onkeone. Mapehingwa na ngwalo. Ogomongo nyinge jikajana. Nabako ni kalana ni namela katape onyanda mulu. Onene mayo unisame. Shindagaga. Itulela genzekele. Anale wan Sukuma Media. Yani na witonjone. Mwana esita. Anolo yombe chuma. Ekei. Imbori ya jiro chunyando no chuma. Nalala na kuibo jaka. Ya pelo geti ngombape. Abako pukira akaba atabalento. Iwo jape ho nyanda ngoyo. Akalukulilo nkona ni shimashimo no mwina kyakarajo. Kyaki zenze ko. Yela kamo. Chilola kamayo kane lya jagumagwilo. Galukegele kumongo. Ogomongo. Galiko
kona mahushi Sombala gashino Chilola gamayo Nkane lya jaguma kwiro Kalu kegele kumongo Ukumongo kali kona mahushi Ape yunyamda Yashike jioni Ejiloti waba jikani ziti Luhate kana buke Ukuboka baba Ule melwa keto kuboka Na iwo jali wangana Ape yomze Baba na toloka Nakatoloka baba Embeya baba kubuka Nakaja wachola bukanga baba Babe yomze Baba na toloka Na jilembeya Kuja wachola bukanga baba kubukanga Nazunya kunsama Nisameke baba nisameke Baba unisame Unisame baba Nazunya kunsama Nazunya baba nakosa Baba unisame Nisameke baba Papa igwana esi Onene baba nakusame Nakusame Okosele Okosela sana Onene baba nakusame Na iwo jamu nyandone ke Papa igwana esi Onene baba nakusame Okosele Nantekamanya sanu nyanda munu Onene baba nakusame Mama ni iwo jaketa ape hunyanda munu Mitonja Mwasuse mwa baba uhemba Kiboja na fate Nija na nsuru Neta na nsuru kubitino nyanda munu ape hunyanda munu Mitonja niza na nsuru Chusoka dushi ojake kumuganga Atayo mitonja wana esi baba na kusame Okosela mkeke Oshikalote ma Oshikalote ma hangu pera nyandebe hangu bebe Ape ingwana esi Yoba yandana baba na kusame Ebotana kuiteke Okosela mkeke Oshikalote ma upera Chilola gamayo Nkane Chilola gamayo Kalu kegele kumongo Ukumongo kale kona mahushi Omela gashino Yashike jioni Ejiloti mayo jigani Nakamani iwo jakete ke kape Kana buke Ejiloti kiniki Jen hejana ke Unyandone hange uchuma chuma Yashike jioni Ejiloti mayo jigani zidi Namani iwo jakete unyandone uno Teteke Kaya na hene bale bayanda babele do Abu yo toloko chuma chuma na imani iwo jakete yo Mape inyande wo bebe Ngikolo hane hangi na uyo mbape Ado wejo kolo lukule loma polani Uwe sitano mwina mayo jaka koko mangombe Ojali shima yakashinaka Kute akote baka Na mani wojo nyanduyo Na kona jiro tilelo Sasa balemi Oso akilo linki ujo kalala Yana mashuro Beta gashino Nina wonyandono chuma Hamu itanage mwana yesi kutana mwana yesi to Pamagare jekoko kwa batemi Ngamage sana Oloshiko wilole mnu mwakete Amaga babyala bana mwasekeza ano bawele keke Yabu ambi komari Na mpondele bohobo mwakakono Abu ate wako penga lengi onge Urete nene Yeleke shino Hubaga sutu nyalari Miaka saba Mami wanawasha Mami wanawasha
Amagasano Supatolo pamoja na Udogo Shalo Amagasana Ubokeri mangwanana ngalaongi shamwele gegi Yosu yango hombe kaya kwengolo mangombe na ngoi Mashabiki bane phela kasana jage bokhonta moyo ngombe kasado mzee oshija amalango nena moyo kwa pesana yo ngwa gari molo dizana ogete ana ya kuibuta masage tu wenda ngoma ya Tanzania na koira nyante bolo wikwa Fumira kagoma tantola kitaka ya wigwa kama gasalo karuto mwana chukua ule geke yako hame ya bwambi komari pamoja nelie kulia kole kisha sana ade musanyiwa pamoja kisha getele ntubula alemani lele ntubula Pela katamu sango mwananda bongo ila keke Baba Enakabo kota baba hamelugo Afu na dobo nanga Sawa Namani wojaba timi geta pei Oko shapianta nani Yo nyandone chuma chuma ene nyandone Mwaka kune kutulilense chekele manale Kisha sana Umakwema biungwana diaji Umwila keke numari atawo Wenda ngoma kolo kamfa Shutega kama nyuzi Papa shaka Bakishaga sana pia bakikoba na jikundi Abana milimani Wawela gege kwanza Eo Mama nebe nicho Kishaga sana wikwa ya shida pamoja Neli ya mboga Kishaga sana anko Ongi kolobo takala mwana malonja Neli ya koba zonja Hagege juma mariko Mwela go bati wukala manini ya makolo feni ya bakikoloba na jikundi wana milimani Kishaka sanu mwana mantalo wine hayi hoi Kishaka sana anke Lojumunja masoka Yama jukumu yama waso Kishaka sana hango mwashi Mwashi migendo mwela keke ya mana Suroja gobo chalena mala Suroja gobo chalena mala Kishaka nungi koloko yo mwela keke na kwina hai Kishaka nunchola jihungu mabungo Omwela keke Kishaka sana hangi Pela ka habo sonta uno bakishta wabi hala badam shaka tabo sohi Uroni manule ndemi ngombe wakisho kwa Nula samari ambi kumari Mse wanjekele Bakisha pia wana jikundi Nilala hange jahange na mona hange Ulo juunja basokano Kishaka sano Woma shina pamoja na usunae Ujuma hoi Kile pamoja susana batokubane Kishaka pamoja nungi kuloko hoi Kema wankamba umwiregeke Umwana shije na mwana kashije Yo hange Naka kishaka sana mwana jikunda mwana nangelwa Ukangala katolori kweli mbole nere Tola kasimu Nango samola hano
shida malisha kumala kwa bana bo kisha geli amakwi lilio chia bokonda ng'ombe lyabo koba pamoja na masanja jagojo bahamela piga kisha geli sande ko yakama kene kano kishoi pamoja no DJ Jembe unaga sai sano na malangunio ege DJ Vumilia bonyeza nyimbo isikie watu ambao wananipenda mimi tu. Kelele za chula jagojo makichapikisha sana ngikolo manageshiwa pamoja no mwana mihambo wataudiano no mwana mihambo ango kabiri mwashwila kano mwashigeke yo chuma onena nyama chuma pawa tila mnyama nawa hamaga sana bazengano banena hamago samola tola kanze kusele pamoja na makolo kangwa tola kanze kusele tojaki kuma bukato batoko bane baba samola kanena le hamageje kulia lo pukanzala pande kila kajali pole sana na hamaka sana no shimba wana matona nge kala keke apiko mali nitonge katata mamilemo banyalali na hamako mosi mnanguliete amajana bagikola bagezengala balongetaja Batimu kalama makishwa mayo yamakolo felia wikwa yashila langi ya chumba makishwa mayo dokishaka tena mayeko gahakaya nangamakone wa mitego pamoja no cheni jamboko hamaka sana no chumano galutwa wageshi wakwa no power tila chuma yama chuma tokola kana fasi olo kangalo lo malengi tole pana paka kona watola gale bohoba kala geke wakishwa sana no nyandoko pamoja no ngikola kwa mwana kulwa tana paka tukabadilisha manamba ande kotola mabo hobe ya matito shiro pawatila wala mwitana kashindye banyalali super tolu master amani ya Tanzania wana watu kazi wagesho no pawatila yanto kanitoshaka aloto manja gete yobagima kanji gete shino hana nyama chuma pawatila dola nyanda kashintye doshanga na pande ya tegwa na ho nanga makasano mayo mwana lozika pamoja na wasomba bishane Salumu nako kishaka shino swagela kama mama sukuma swagela kama mama wala
lithanwa